كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 730-нчу гьадис. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى، فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. Сизден биригиз ашайгъан заманда Аллагьны атын эсгерсин. Эгер унутуп къалса Аллагьны атын эсгерме башында, فليقل, айтсын, بسم الله, Аллагьны аты булан, أوله وآخره, башы да ва ахыры да деп айтып къойсун дей. Адам бола, ач болгъан, бек гьалак болгъан, гелив-гелив булан ойлашмай да оланы да ашама башлап къойду. Шо унутуп къалгъан буса, айтмай къоймай, ортасындан буса да айтып къоясан. Бисмиллагь башындан ахырына ерли. Ону маънасын эсгережекбиз. Нечик шайтан кутур бола гележек гьадислерде. Бисмиллагьны айтмакъ ашайгъан ашгъа баракат гелтиредир деген. Ашайгъан ашынгны баракаты бола. Ашайгъан ашынгны баракаты болмаса, шо къутсузлукъ, гюнагьлагъа тебере, асси ишлеге, яман ойлар, фикрулар гелтиреди.